¿Vieron? Es un ruido espantoso y una tembladera que no se soporta. Entonces vamos a cambiarle la transmisión a ver si se soluciona el problema de esta lavadora. Ahí tenemos una transmisión de barra larga para este tipo de modelo. Y pues a ver qué pasa. Vamos a quitar la tina. Bueno, ya que quitamos el tornillo para quitar el agitador, solamente lo jalamos hacia arriba. Este tipo de lavadora, amigos, a pesar de que es nueva, cuenta con el mismo mecanismo de una lavadora viejita. Me refiero al bloque de centrifugado y a la tina. Así es que en este caso nos beneficia bastante porque el desarmado es muchísimo más fácil y más rápido. Déjenme jalar el agitador. Vean, algo que estoy notando aquí es que la transmisión, el agitador de este lado está pegando en la base de la tina, en la parte de abajo, y de este lado está abierto. Es como si estuviera chueca la transmisión, la barra de la transmisión. Por eso vamos a ver qué fue lo que pasó allí. Oh, está bien pegado. Quitemos con la herramienta especial esta tuerca. Okay. Ahora, pues lo que podemos hacer aquí para despegar la tina es meterle un pequeño desatornillador aquí al bloque de centrifugado. Aquí tiene un hueco para poderla aflojar. Pero primero vamos a echar un vistazo a la parte de abajo para mirar qué es lo que pasó con esto. Se me hace que la tina es el problema, amigos. Se me hace que la tina está rota. Creo que sí es el problema. Vamos a ver. Aquí por la parte de abajo se mira todo normal, se mira todo bien. Para poder quitar esta transmisión, lo que tenemos que hacer es quitar pues todos sus componentes, ¿verdad? Desconectar todo. El motor, si quieren quitarlo, si no está bien. Solamente tengan en cuenta que si se les cae la transmisión de golpe, pues se puede golpear y se puede echar a perder. Se quita el actuador para seguridad, se desconecta todo. Y pues vamos a ver si podemos sacar la tina. Esta es una de las ventajas que nos da este tipo de lavadora con transmisión de barra larga, porque la tina la podemos aflojar más fácil. Ya que le hicimos el agujerito con el desatornillador ahí, vamos a poner la tuerca original, y vamos a darle unos pequeños golpecitos suaves, no muy duro, para a ver si podemos aflojar el bloque de centrifugado, ya que tiene muchísima tierra aquí alrededor, y eso es porque se estuvo transminando el agua ahí. Entonces, solamente para aflojar. Bueno, después de un rato de batalla pudimos sacar la tina, y lo que estoy notando aquí es que la tina está un poco rota, pero saben, anda descartado el anillo estabilizador, ya que tiene su agua como debe de ser, su líquido. El barra ya está chueca, está torcida, y esos milímetros que se torció por alguna razón generan las formas ondulares a la hora de centrifugar y que te generan la vibración extrema. Entonces hay que reemplazar la transmisión por completo, hay que quitar los tornillos de la parte de abajo, todo el mecanismo, y solamente jalamos la transmisión, ya que solamente es como 1 pulgada la que entra a esa parte de ahí donde está el plástico, el sello de la tina. Ahí.
Sí, sí, ya. Dale. Ya que quitamos todo, pues solamente jalamos. Ahorita yo voy a quitar el actuador y el capacitor y si es necesario el engranaje, pero vamos a jalar esto nada más. O quitamos los tornillos, se me olvidó quitar dos. Y solita cae. En este tipo de transmisión es bien fácil quitarla. Lo más difícil es sacar el bloque de centrifugado cuando trae transmisión de barra larga. Ahí lo tenemos. Entonces el sello, inclusive el sello se quedó pegado a la tina y eso no es normal, casi siempre sale el sello junto. Vamos a ver. Ahí está el sello. Este debe de ir aquí y casi siempre salen juntos, pero en esta ocasión pues se quedó pegado ahí por dentro. Ahora la barra se ve bien, en sí se mira bien, pero por dentro ya está chueca. Por eso que en las lavadoras Maytag, Whirlpool, Samsung, cuando ya tienen vibraciones extremas, amigos, perdón, tembladeras extremas, es porque ya la barra de la transmisión, en sí la transmisión está chueca. No es que los amortiguadores o no, es que la transmisión se enchueca. Entonces algún tipo de parte internamente hace que esto se doble. Pues obviamente no lo vamos a notar a simple vista, a menos de que traigamos herramientas especiales para calibrarlas, para poder medir, digamos, si está derecho o no. Pero ese tipo de desbalance es porque pues ya internamente la parte está chueca. No dañada en sí, sino chueca, pues, ¿verdad? Entonces vamos a cambiar la transmisión. Bueno, pues aquí está la transmisión que vamos a instalar en esa lavadora. Algo que se me olvidó mencionar, que este tipo de máquinas traen una especie de rondana aquí en la parte de arriba. Cosa que esta transmisión ya no traía, ¿ok? Pero inclusive aunque yo reemplazara esa rondana hacia acá, pues la máquina va a seguir haciendo el mismo movimiento porque la rondana en sí es solamente como un protector hacia el sello, ¿ok? Para evitar que se termine el agua hacia acá. Así es que esto no tiene nada que ver, digamos de una manera directa, pues así hacia el funcionamiento de la máquina, ¿ok? Esto va bien metido a presión, esta rondana que llevo aquí, esta no lo traía. Y pienso que todo ese metal que le saqué por dentro molido era eso. Entonces vamos a meter esta transmisión, vamos a limpiarla un poquito. La metemos, armamos todo y comparamos las vueltas de la tina para mirar si sigue haciendo el movimiento ondular o se le quitó. Para meter este tipo de transmisión no necesitan poner silicón en esta parte del sello, no se necesita, pero si quieren poner, bueno, ustedes, aquí me refiero aquí, pero no lo recomiendo porque no lleva nada. Okay, así es que solamente así. Y ya está dentro. Hay que asegurarnos que el sello haya entrado bien hasta adentro, perfectamente bien, ahí entró perfecto. ¿Okay? Puede poner un poco de silicón aquí, silicón bueno, de marca, no hay ningún problema con eso y esperen que se seque. Entonces este es el metal que yo les digo que encontré adentro en la tina. Todo este es rebaba de metal. Entonces me imagino que esa es parte de la rondana que se echó a perder, pero es óxido tanto de aquí también, de esta parte de la barra de transmisión, y pues basura que se va juntando ahí. Entonces vamos a poner la tina, limpiamos un poco adentro y a ver qué pasa. Vamos a limpiar un poquito la tina, ya que por dentro tiene muchísimo sarro. Y en ocasiones ese tipo de basura es porque le meten de lavar a todo, ¿me entienden? Ahí está, vamos a limpiarlo porque ese tipo de sarro va a hacer que se esté pudriendo mal la tina. El bloque de centrifugado se ve bien, así es que lo vamos a reutilizar porque no tiene ningún defecto, solamente está un poquito sucio. Ahí está. Vamos a meter la tina, solamente para calar. Esto que está roto de la tina, pongo su rondana. Vamos a ver si funcionó, si está dando vueltas bien. Y si no, pues también tendría que reemplazar la tina. Más o menos.
No funcionó. Hay que reemplazar la tina completa también. Así es que, como ven, falla o qué pasó ahí. Entonces tengo que reemplazar la tina porque ya todo está chueco completamente. Ya la tina por dentro ya está, vean, inclusive ya quedó desbalanceado esto. Entonces la tina ya está muy desgastada. Ya, el problema es la tina, la transmisión. Y pues honestamente ya no vale la pena meterle mano a esta lavadora. Así es que es importante saber estos pasos o diagnósticos, porque en ocasiones nosotros, amigos, nos echamos el compromiso de arreglar una lavadora y resulta que, como en este caso, no queda. A mí no me interesa si no queda, lo importante es que todos aprendan de las experiencias que yo aprendo. Esta lavadora era para reventa, así es que como no se pudo reparar, pues se va a la basura, derechito. Así que si reemplazo la tina, estoy seguro que se va a arreglar el problema, pero no tengo tinas para esto. Así es que no lo voy a buscar más y pues por lo pronto estamos. No funcionó, pero aprendimos algo muy importante, que a veces no necesariamente cambiando la transmisión se soluciona el problema. Vámonos. El ruido rechinido que se escucha es la transmisión y la tembladera tiene que ver directamente con la tina, así es que hay que reemplazar ambos en este caso.